Hi everyone. Pathor kina bhangai aro ki hathiyar para bhangai etu moi apni khan ke dikhai dibo. Aro moi hodai pathor kam kura manu ase. Let's see. Etu scissor na thakibo. So, eneko angle size ase etu. Ena ephale thakibo, ephale thakibo. Tukra kurise. Aro etu gutka etu dangor ase, etu ke moikhan gutka mate. Aro chutu chutu khan tu ena khan bishi ase, etu tu dangor phatai dia pichete piece kuribole la ase. So let's do. Aro hodai etu spec tu lagai lobi, nohole tu sukur te lagibo. Sukur te laga pichete aro notun tu na olabo. Sukur bhangi jaise koile tu bishi dangor problem hobole ase. Etu tu sabole dangor ase hoile bi ekta para eni jai jabo. Poila moi la bacha time te tu engineer hobo bhabna kuri thakise hoile bi ajikali, hoi, pathor la engineer hoi jaise. Etu eneka, etu size tu para tak ena bakos shape te banabo lage eta. Chinta tu. Eneka dangor chinta bona tu olop time loi. O sati, apni bi bhangabi na? Iman dukh kuri ase. Din bia hole bi aji tu olop tu bhal ase. Jua kali tu pani giri thakise. Pathor phatibo la pani olop khaisile. Etu moi tu aji tu kam bi thik kuri ase. La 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 la. Etu, yate eneka shape thaka tu etu tu chinta bhal para smooth kuri etu. Ketia bi eneka ena nahoi kena chinta ena thakile tu etu side duita para thik smooth kuribo chinta. To etu tu sabi, eneka nahoi na, eneka olop na, eneka dhuribo lage. Eneka kuri na, etu chinta, etu corner duita para, etu duita para chinta ena banabo. Aya. Eneka hoise koile chinta ekdam sundor para olabo. Chinta banai banai dukh khaise. O Simba. Oi. Ai, gana olop kuribi na. Pathor bhanga la gana to kinu thakibo na. Ai, etu nohoi na, etu interest hobole olop love song khan gabi. Oh. bi bhangise. Etu chinta bhal para banaise koile pathor bi ekdum bhal para jabo. Aya kai. Aya kai. Etu toh acid nohoi, pani ase. Etu dust ja toh pani pra marile etu eneka kurina pani phelaise koile etu sapha ase pani pra. Dust nathakibo la bithor te. Aro etu hisabe gutka etu ekta lagaile jabo pare. Pare nohoi na jabo. So let's see. Jaisa. Aro next wala video ke dekhai dibo piece kura laga toh chutu chutu iman iman piece kuribo. Etu toh iman time nalagibo. Thank you.